कमांडो न फारब SDPO Anand हरबद चेनबसिंग मतिक चाबा चेराक पियु हाइदुना खोंजंग चंगसिनख्रे मोरेद कर्फ्यू लाउथोख्रे मोरेगी SDPO Anand hatpada mapung oina chenaba Philips ke khongsai amasung hemkholan mate ngarang numidang wairam pung manga makhai adwai da Manipur police ki commando team amana Moreh dagi farba matung Moreh da leiba kuki singna police station amadi police station gi mayuk nabada leiba commando complex ta nung thomjinduna irang haurakpada natana hingsa gi thawong sing satharakpadagi Moreh border town pumba curfew thamjinkhre Tawdosigi matangda pausi sing phangba paugi matung ina ngasi ayukta Moreh border town pumba curfew thamjinkiba asina border town asida leiba dukan kaithel amadi lainga kiloisang pomnamak thong hangna khide curfew asin maram orega lambi de passenger puba gari amadi lanai gari amada chena khide Moreh border town khuntak lan sibaga chop manaki haina pau asin makha tari amaromda ngase wangjing lamding higher secondary school da hangliba relief camp ta leiriba Moreh dagi lan jelaklaba inmate singna Moreh gi SDPO singtham Anand hatpada haktheng nu chenaba Philips ke khongsai amasung hemkholal mate matik chaba cherak piyu haina ngase yu khongjang sangsin khre khongjang adu da saruk yakhiba singna kuki singna Moreh da tawning bita tawriba si yaba ngamloi Moreh da leiba state force singda nung thomjinduna hingsa gi thabak sathariba si khudak ta lepkadabani lengang su state forcing aso engam thoktanaba ahenba forcing thajin biu haina lenga ki puning singsin ki tungda Moreh da ahenba force thajin biu haina kholau kaya su lauki ningsing bayai haukiba chei lising ni kunumdoi gi October 13 gi ayuk pung mapal makhairom tarakpa adwaida SDPO na lusingo police team amana Moreh ward number 7 gi turel wangma lekai da leiba helipad ama sengdok tuna leidingai da araparians tagi kablak panungoi maruna Anand gi thabak tu pan kibani Kudakta Special Commando gi SP Krishna Tombina Asokpa SDPO bo Primary Health Center da pukhatuna laikan naki adubo Asokpa aduna mahaki phibam lubadagi Imphal dagi helicopter chatuna laururaga Imphal yorakpada doctor na scene purakle haina phongdorakhiba leikibani